Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fir raj'ati. Utawi iki iku fasal fir raj'ati, nerangno ing dalam masalah rujuk. Ya utawi raj'ah luhutan. Ing dalam cara luhute iku al-marratu iku masdar marrah. Masdar makna sak kawitan ya, sak balenan. Minar rujuk saking rujuk bali. Wasar anak ing dalam cara syar'i iku raddul mar'ati iku baleni wong wedok, baleni bojo. Ilan nikah maring nikah. Min tolakin sanging tolak. Hoi ribainin kang ora entek, kang ora total, ora tolak bain, ora tolak sing ngenti entek telu. Fil iddati ing dalam masalah iddah. Fil iddati ing dalam masalah iddah. Ini kalau terang lagi kenapa kalau milih bab ini. Terus sebulan yang lalu kalau mau hikam sebagaimana tradisi kalau selang-seling hikam terus hikam. Masalah rut'ah ya. Kalau zaman teng sarang atau teng masyarakat memang banyak salah paham. Kita sebagai tokoh masyarakat terus yang ditanya itu sering salah paham ya, bahwa saat terjadi tolak seorang suami menalak istrinya itu bukan segala-galanya selesai, karena dalam hukum Islam masa iddah itu fi hukmi zaujiyah ya. Masa iddah itu fi hukmi zaujiyah, sehingga dalam Al-Quran diterangkan wa bu'ulatuhunna ahaqqu biraddihinna fi dzalika in aradu islah, bahwa dalam masa iddah itu yang paling berhak atas istri tetap suaminya. Ya, ini kalau mergo sering mendapat pertanyaan dari masyarakat, bahkan dari KUA sendiri kadang tanya saya masalah kalau baleni malih ya. Kalau baleni malih ini penting sekali. Mulai zaman Rasulullah itu kalau menikahkan itu sunnahnya memang uzawi juga alama amarakallah min imsakim bil ma'ruf atau tasrihim bi ihsan. Imsak bil ma'ruf atau tasrihim bi ihsan. Imsak bil ma'ruf itu mulai zaman Rasulullah sampai sekarang itu dihitung termasuk masa fil iddah. Yes, masa apa? Iddah. Ketika seorang suami menalak istrinya satu atau dua, pokoknya tidak sampai bain, itu tidak segalanya berakhir. Ya, tidak segalanya berakhir. Misalnya konsultasi sama kiai atau sama naib atau sama KUA tanya, Pak, saya sudah menalak istri saya satu. Itu kita bisa langsung menyarankan, ya sudahlah kalau kamu ingin rujuk-rujuk ngapain tolak. Misalnya kita memberi saran abghadul halal ila Allah atau tolak ya, bahwa tolak itu sesuatu yang dibenci Allah. Sehingga ada masa perenungan, ada masa fatrah perenungan untuk menentukan terus apa tidak terus itu sampai habisnya apa? Iddah ya sesuai macam-macam ya, kadang salah satu kuruk kalau untuk orang yang normal yang tidak yang haid ya salah satu kuruk 3 sesudah. Kalau untuk orang hamil ya watul apa? Hamil dan lah ketika begitu, ya, kasus tiang-tiang awam. Itu untuk rujuk itu mudah sekali, rabutoh syahadah, orang butuh kesaksian, cukup muni rojak tu gestik, rasa pegatan buarang ke bojoku menah itu ya selesai. Jadi kalau baleni malik, jadi sebetulnya dalam masa iddah itu total fi hukmi zaujiyah. Ya, fi hukmi zaujiyah. Makanya mungkin sampai nak dalok tentang tafsir Jalalain atau tentang tafsir Munir, bahwa saat Quran ngendikan wa bu'ulatuhunna ahaqqu biraddihinna fi dzalika in aradu islah, utawi bojone wanita sing dipegat raj'iyah iku ahaqqu iku sing berhak biraddihinna. Itu ahaqqu di situ itu tidak bermakna lebih berhak, islah haqqo li ghairihi, karena yang selain zaud tidak berhak sama sekali. Berarti ahadku di situ bermakna bahwa seorang suami adalah yang berhak, atau bahasa hukumnya lebih tegas hanya suami yang berhak terhadap wanita mu'taddah. Ya, hanya suami. Nah, ketika rujuk itu ya sederhana sekali.
Mungkin kalau tak niati ya, dari rumah saya fotokopi sendiri. Saya niati ini saya ajarkan ya, terutama yang rawan ditanya hukum kayak Lek Lukman, kayak Kiai Fuad, Kiai Hudi, Kiai Abu ya semua yang di sini itu. Iddah itu benar-benar belum selesai ya, masih hukum zaujiyah. Bahkan semua ulama mengatakan bahwa ketika tolak satu masih iddah, kalau ditambahi lagi itu ya menjadi dua, ditambahi lagi menjadi. Tapi ketika masih fil iddah, bahkan ada pertanyaan dulu di i'anah di kitab-kitab fikih. Misalnya orang sempat rujuk, Mustafa misalnya orang sempat rujuk, itu dikeloni terus dikumpuli, hukumnya biasa. Itu apa ulama darah itu tidak usah disat, dia ada zina. Bahkan bentuk ngelonin naik udah keberujuk, itu saking, lo tenan juga lo, saking masih dianggap sehukmi zaujiyah. Makanya ini pentingnya sih, kalau sudah ada takbir ya, bahwa diperkhilafkan kalau wajah mohon disampaikan mungkin boleh diambak. Lil khilafis syarfi ibahatihi wa khusuli ras'ati bihi. Ini kalau wajah selang-seling mohon pensamaan roh sampan dari sini mohon ini. Kau luhu, ayo tun celok tun nomor 4 tun wala hadda in wati'ah atau wala nomor 31 itu gitu. Wala kau luhu di dalamnya yang ini masalah ngaji hukum dari tahqiq mohon. Nggih mohon kepanggih ya. Nomor baris 4, nomor 31. Wala haddain wati'ah. Wala hadda ora ana hati wujud. Maksudnya tidak ada sanksi sama sekali in wati'ah lamun wati, lamun bersetubuh sapa suami. Wala hadda alal mutallaq tolakan rus'iyan in wati'aha qabla rus'ah. Wa ini atakoda tahrimahu. Seorang suami rong sempat muni kata rujuk, ujug-ujug ngeloni bojone sing wis dipegat. Paham ya? Iku ora ana kate blas. Senajan to ya dosa rong sempat muni rujuk kok wis kelon. La wa dzalika lil khilafis syahir fi bahatihi wa husuli rasati bihi. Karena banyak pendapat yang mengatakan dengan gelem kelon meneh iku padha karo mbek wis rujuk. Lha iki maksudnya tolak itu sesuatu yang tidak baik. Karena tolak sesuatu yang tidak baik, kita harus mempermudah untuk rujuknya. Emang kamu nak muni pegatan kok segalanya terus saya tenan yo kere ya tuh. Lha kok lha iki tenan ana ora pian. Paham ya ini jelas takbirnya. Dadi wala hadda alal mutallik tolakan rod. Ya, paham mata gue ya. Wala hadda alal mutallaq tolakan ros'iyan. Tidak ada had sama sekali bagi seseorang yang menalak tolakan ros'iyan in wati'aha qablar ros'ah. Wah ini atakoda tahri mau. Senajan to dekne yakin ngono iku haram, wong sempat rujuk kok dikumpuli. La wa dzalika lil khilaf syahir. Kenapa tidak perlu dihad, tidak perlu divonis zina? Fi ibahatihi wa husuli ras'ati bihi. Bahwa justru masih dalam iddah kok gelem kumpul meneh iku bukti dekne rujuk malah dihitung ngoten. Ya karena ya itu tadi. Ini ngaji tenan lho ten kuyon. Lah nek iso ya sempat muni baleran. Lah tapi nek jelas ora butuh seksi untuk hasilnya rujuk itu ora butuh seksi, ya ora butuh dilapurno. Mulane kowe nek dadi kiai ana santri utawa masyarakat sing percaya kowe kula pun pegatan buatan barang nang kelon menarang. Wes itu enggak usah. Artinya kita jangan nganggap itu satu tragedi yang sudah berakhir itu. Paham ya? Lho Kanjeng Nabi ngoten, saya itu makanya nggih, kadang ilmu kudu diterangno mbek uraan. Nabi piyambak niku lucu. Kula punya riwayat hadis sahih. Saya itu hingga sekarang mulai disarang sampai sekarang tiap hari masih baca hadis, mulai hadis hukum sampai hadis sufi. Nabi udah dilapori wong geger mbek bojone. Kanjeng Nabi kula badhe sia-sia bojo kula, ora mertua lho bojo. Dame yo. Ceritane. Wah. Kula badhe sia-sia bojo ngene-ngene semua elek-elek sing wedok. Iku jawabe Nabi, "Moh iku urusanmu, engko aku melak-melak gedeng jebule ke sekelon meneh." Jadi dawe Nabi ya kasar begitu. Fala Allah ka idzan qad dajatiha. Kata ngene Nabi, "Fala ka idzan." Jadi engko kowe aku melak-melak nang jebule bengi ke kelon meneh. Maksudnya urusan tukarane lanang mbek wedok kok cah cilik tukaran.
Kowe kadang golek bola, kancamu cek melok gedeng bojomu, kowe wis kelon. Padahal kancamu entuk informasi melok gedeng bojomu. Mulane bener Nabi. Nabi ku dadi kiai ku gampang. Mau aku kok melok-melok kowe jebule wis kelon meneh. Bahasanya mundur dah. Itu di hadis sahih redaksinya begitu. Engko aku melok-melok jebule wis kelon meneh. Ya urusan mertua kan ngoten ki melok-melok jebule kono setang tangan duwe meneh. Ya salah tukaran, dulu si atas jipe kok ora utang tangan apa? Duwe. Mana kula nu dadi kiai paling merdeka, ngene kanca-kanca dhewe jenengan dadi kiai kok merdeka ra merdeka piye? Masalahe masyarakat ora sampe selesai. Nek melok-melok kok wis jame men. Kok wong tukaran BIP, mbek mertua, mbek bojo ngene. Kancane diceritani wis jarem ning ati, melok-melok mertua kok mentalane ngono. Sing wis jam wis hitung-hitungan wari. Itu kan padha. Wis melok-melok. Melok gedeng bojone cah iku kancamu iku. Jebule kono bengine kelon meneh dah. Nyatane tukaran terus anake rapi. Lali bener ulama iki, wah terus kumpul diitung rujuk. Lho tenan niku wonten takdir. Wa dzalika lil khilaf syahir fi ibahatihi wa husuli rasati bi. Paham ini tahqiq ya bahwa rujuk itu ya gampang sekali itu tadi. Pokoknya asal masih fitolakin roti yaitu bahwa dalam masa iddah mutlaqah rasiyah. Ya artinya tolaknya itu tidak sampai habis tolak ba. Ya, kalau tolak bain ya masuk ayat fa in talaquha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan apa? Paham ya, wes ya. Masalah kula niku termasuk apa ya? Termasuk yang resah. Kenapa setiap konsultasi perceraian itu kayak dianggap sesuatu sing ekstrim. Padahal untuk rujuk ya gampang ngene gitu lho. Paham ya? Artinya dengan ngaji ini sama kapan-kapan ana sing konsultasi pembantu dhewe wong liya, iku wis ora usah mbok jero-jero. Siapa Kanjeng Nabi mau aku mau melok-melok. Enggak bisa melok-melok kayak kelon men. Benar. Lho niku hadis selesai. Bahasane Nabi kan. Mana macam begitu. Ngandel ya kena, orang ngandel ya kena, tapi jelas ngalim aku wis kena masalah ngaji. Oke, modal khusus malah kadang kiai ditakoki hukum ora kok dijawab hukum. Astagfirullah. Lah dari iki istighfar ra iso jawab. Oh iya bojo pegatan anak piye to malah to didiwu hukum kok anak barang takoki hukum ngono pegatan yo piye pegatan barang anak 5 sing mikir sapa lha apa ngono barang hubungan ajane ora tau ngono bener malah aku malah tukaran dibeli kayak kelan men damai nabi jarane jawab perlu istighfar hukum ora mau sih. Soale bune swarga dhisik kowe. Mergo kira peduli mbek umat, aku peduli ngenteni mati. Wong Kanjeng Nabi bune swarga kok guri, mergo ngenteni umat sing widel-widel iki. Jadi nanti mlebu swarga cepet kuwi egois mesti. Sokhasa poruju mufaraqatin. Mau niki tahqiq ya terus mengke bakdo ngaji niki sampean boleh ya musyawarah lagi sama yang ahli fikih. Tapi sing ahli jero ahli aku. So khasa rujuk mufaraqatin apa ngrujuk wadon sing den pegat. Syaraté bitolakin kelan tolak tapi duna aktarihi balik malih teng pertama iki. Biduna aktarihi ora kok kelawan aki-aki tolak. Diboleh merujuk wadon sing dipegat asal saat pegatan tidak dihabiskan. Duna aksarihi maksudnya tidak pakai pegatan sing maksimal. Tidak tolak bae cara Jawa. Fa huwa salatun li khurrin. Mongko te tolak ku salatun iku telu li khurrin kedue wong sing merdeka. Iki ku at-talaqu marratan fa imsakum bi ma'rufin aw tasrihum bisan. Bahwa tolak itu ada dua, yaitu tolak rafiyah. Terus Quran menyebutkan tolak yang ketiga yang disebut tolak bain mlebu ayat apa fa in talaquha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan apa wasintani lan loro li abdin kedue kawula syarate megate meneh majanan kelawan gratisan ya megat bisa kados wong Jawa-Jawa nak megatan bila iwadin kelawan tanpa iwad
Ba'dawat in sause wati fi iddati watin tegese ing dalam iddah sing wedok wis tau diwati. Misale kaya madun rabi prawan, urung sempat diwati dipegat. Iku ora iso rujuk itu. Mergo resikone rong tau diwati ora ana iddah, lan ora ana iddah ora ana rujuk karena sebar tang dada to. Lha iya to. Mulane ana to lakros iya, ana iddah nek ana wati. Mergo syaratnya ana iddah kudu bojo wis tau dikumpuli diwati. Lah nek ora diwati kan otomatis enggak ada. Kalau tidak ada iddah berarti tidak ada kesempatan rujuk. Mulane wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna famalakum alaihinna min iddatin ta'taddu. Nah, jika kamu menalak istri kamu mbak in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna iku famalakum alaihinna napa min iddatin ta'tadduna. Paham ya? Makanya ini diterangno kemungkinan rujuk itu ba'da wat'in qoblan kidoin apa? Iddatin. Kenapa harus ada ba'da wat'in? Karena kalau perempuan yang qoblal wat'i tentu nanti tidak ada iddah karena langsung selesai. Lah nek ora ana iddah berarti ora ana rujuk. Manden. Mau ada garjo suwe cekak pan. Itu. Ora, aku ngaji tolak ini iku lho, mboten nganggep sampean-sampean calon wong sing megat ora lho. Maksudnya usane kalau sering ana pertanyaan terus dijawab ekstrim. Saya itu mulai cilik kan di saat ini sadar betul banyak yang menjawab tolak itu secara apa? Kayak sudah selesai. Itu bukan apa-apa. Mau megat pisan bukan apa-apa. Enggak ada apa-apa. Gitu tadi mudah sekali rujuk. Itu bahkan ada ulama mengatakan istiqlal ini menaik jadi apa? Rujuk. Jadi memang ini saya dedikasikan betul ini bahwa ini untuk tarfis lil umat, untuk rahmatul umat tidak ada apa-apa. Ya, mulane anu Kanjeng Nabi itu, mulane ngaji sebentar anan. Dilapar lari moh ramelok. Fala yasihu mongko rasah apa rujuk mufaraqatin. Apa ngrujuk wadon sing dipegat bihi ritolaken sing pisah krana liyane tolak. Kafas sen kaya dene pisah sing krana fase. Iku ya ora oleh rujuk wong pisah ora krana tolak. Wala mufaraqatin lan ora sah apa ngrujuk wadon sing dipegat biduni salasin kelawan sak ngisore telung pegatan ma'i wadin semertane iwat kakul en kaya dene hulu libenu natiha krana dadi baine wadon mergo hulu iku jenenge bain suhra bain ya istilah teng fikih-fikih kalau hulu iku bainuna suhra jadi bainuna kubra iku muni pegatan ping 3 nek bainuna suhra iku lewat hulu wa mufaraqatin wala yasihhu ruju'u mufaraqatin lan ora sah apa ngrujuk wadon sing dipegat qabla watin sedurunge wati. Iki wae kula terangno. Juga ndak boleh rujuk pada perempuan sing urung mbok wati. Mergo nek sing urung mbok wati sekali mbok pegat ndak usah iddah. Kalau ndak ada iddah berarti ndak ada rujuk. Mergo izla iddata 'alaiha. Krana ora ana iddah iku maujud. Nggih, itla iddata krana ora ana iddah ku wujud alaiha ing atase mufaraqah qabla napa wat. Wala man lan orang sah ngrujuk wadon. Ing kodot kang wis entek. Ing kodot kang wis entek apa iddatuha, apa iddahe wadon. Begitu juga ora sah rujuk bojo sing wis mbok pegat iddahe entek. Mergo nek wis idain tek li anha sorot ajnabi biasa. Li anha krana sak temne wadon sause idain tek. Ya sause idae entek. Iku sorot. Iku dadi sapa wong wadon dadi iku ajnabiyatan. Iku wis wong wadon liya. Nek mbok baleni ya kudu rabi meneh, nganggo wali, nganggo sakit teman-teman. Wa yasikulan sah apa tajdidu nikahihinna apa nganyar-nganyari nikahe wadon-wadon mau sing ora oleh dirujuk tapi ya bi iznin jadidin lan izin sing anyar wa waliyin wa syuhudin wa mahrin wadon-wadon sing ora sah dirujuk oleh dikawini meneh tapi ya nganggo model nikah baru mergo dak wong li ya sini bi iznin jadidin wa waliyin wa syuhudin wa mahrin wala mufaraqatin lan ora sapa ngrujuk wadon sing dipegat
bitola kisala si kelawan pegatan sing entek telu. Nah iku falasihu mongko rasa apa nikahuha apa nikah mufaraqah bitola kisalas. Gus entek langsung dadi bain. Illa ba'da tahlil kecuali sause ana muhallil. Hatta tangli hajarjan apa? Bayro nanti kawin wong liya lan wis den kumpuli. Zaman Nabi istilahnya nggih kasar nggih. Nabi istilahnya nggih hatta tazuki usailatahu wa yazuku usailataki. Jadi nganti ora sekedar kawin ya nganti dikumpuli. Jadi syarat salnya mukhalil itu tidak sekedar nikah, tidak sekedar akad. Nggih. Seorang mukhalil untuk sah menjadi mukhalil tidak sekedar akad. Memang sampai wati, sampai ngumpuli. Sing didhawuhna Nabi napa hatta tazuki usailatahu wa yazuku usailataki. Sampai sama-sama merasakan. Manjen wong Arab blethot-blethot. Manjen ora kebayang kowe dadi kiai kok zaman Nabi ora wong Arab blethot-blethot. Mane nganti saiki ora bener wong Arab. Lah wong wedok mono maniak sek piye rabi cerita sun kanjeng Nabi. Ya Rasulullah saya ini dirabi sama Abdurrahman bin Syafal lho sadirang cerita elek. Wa ma ya ila kahudbatis saw. Walat kelamine niku koyo kelambi sing pun gawane seraka. Wa ma huwa ila kahudbatis wah, sebatan mutu nabi konsultasi ada dengan Nabi itu kan. Ya cara kowe atus merem maksudnya. Apa lagi ini Mustafa atau astagfirullah. Wis iso jawab pertanyaane mengganggu pikiran. Astagfirullah. Arep zaman Nabi wong Arab wajib ditutuk niku cerita mukhalil aku terus kanjeng Nabi itu kok ora iso. Dadi dekne ku rabi. Zamane dhisik entuk wong bareng entuk mukhalil sing ora iso ngumpuli iku kecewa. Karpe yo pegat meneh pe mukhalil dari ora iso kudu hatta tazuki usela tahu wa itu ku usai ora kudu padha ora rasane pegatan nang ngawur sangat seru ya Arab ya aja bisa digambar tapi yo hikmahnya gede sampai masalah-masalah sing khususiyatun nisa kaya kat ya terjawab sampai ono wae saluna kan apa anil makhif kul huwa adzan fa'tazilun nisa napa lan ngendikane sinten Sayyidah Aisyah nikmatin nisaul ansor lam yamna hunnal hayat ansu alidinihinna. Wanita terbaik adalah wanita-wanita ansor. Mereka tidak terhalangi oleh rasa malu untuk bertanya urusan agama. Dulu kata cerita kados Umi Hani, itu kata lah wong-wong cerita di hadis sahih itu. Masalah itu tampak nggih detail ya Rasulullah. Bagaimana kalau masih berdarah? Kajar-kajar Nabi ya sampai darahnya itu habis. Nabi jawabnya pertama normatif. Ya tilka kudratun qadarah wa ala banati Adam, yaitu memang satu takdir yang ditakdirkan ala banati Adam. Sesuk takok, lah anak pun bar Nabi, ditenane bar piye? Wah Nabi kan ya Nabi ngendikan apa jenenge letakkan kutnatan pikada wa kada. Ibu jadi ya kamu meletakkan satu napa kapuk, satu napa kapas ke sini. Itu wong cek takon. Fasis budi ya Rasulullah. Hatta jadab Tuhan ketika Aisyah sampai wanita itu saya tarik, kemudian saya jelaskan sendiri. Karena lakot roa itu min hayati apa min hayai Rasulullah karena saya melihat betul Rasulullah itu malu menjawabkan detail. Tapi itu sehingga ketika era Pak Fuadin pakar hadis terus diterangkan detail. Bihai itu lawu diatkut natun matalawatan. Terus akhirnya terangkan detail. Ukuran suci tenan mau dikek iku apa iku ora ono bekase. Blas. Wah, kuat kan iki corok-corok men rano tok diti. Mergo dise zaman Nabi ku pas kuat detail Nabi lah merem-merem. Lah untung Nabi di bojo pinter jenenge Aisyah diterangno hatta jadab terus ditarik Mbak Aisyah diterangno Dewi. Terus saiki yo diterangno Ki Fuad barang terus. Sampai begitu. Mata wong. Wong kula kiai sing ora ana isin, pemene kok madun. Sing ora ana. Malah ra isin itu. Itu artinya kalau sampai melihat riwayat-riwayat ahadits sahihah itu pertanyaan yang ke Rasulullah itu mulai yang enggak pantas kayak masalah haid. Masalah nyolong. Wong itu ansor glosok-glosok. Wong namanya ra glosok ya wong Arab. Mulai cerita bareng tok mukhalil kecewa wa ma huwa kahudbatis. Waduh, kanjeng Nabi alat kelamin ini pun kaya pakaian sing pun ketekuk. Kawit berarti sapa ku wis ora ana kenceng hebat. Malane bener guyonane wartawan sing nakal-nakal nih.
Wonten demo perempuan teng Jakarta. Demo anti napa? Kekerasan. Dianjepe kok lanang. Itu loh Pak, demo bagus. Kenapa bagus? Lah itu kan anti kekerasan. Kamu dikasih yang lebih juga gak mau. Iku jenenge kahut batis. Tahu. Artinya wong wedok anti kekerasan. Umpama dikasih sing lebih gak apa? Gak apa. Kahut batis. Tahu. Wala nek tak duka. Lu tak dari cerita macam hukum. Inna wa la yastahi min al-haq. Bahwa Allah itu tidak malu membicarakan barang hak. Itu termasuk ini dialami Nabi. Mulai takok wong impotan Nabi kalau ada bojo impotan piye dibuak apa diterus. Takok masalah saya. Sampai takok masalah duit utang nyolong kelas. Lu riwayat tuh ya. Abu Sufyan di bojo. Ya Abu Sufyan. Abu Sufyan terkenal medhit presiden Mekah sing bapake Muawiyah. Dan itu Nabi akhirnya ngajari nyolong kan gelem ra gelem oleh piye mau ditera karwan tuh. Nak ora usah medhit ora iso nafkah iku. Medhit dadi duwe akeh tapi ora tau ngrumat. Akhirnya takok Nabi ya Rasulullah gimana ini ya Rasulullah. Saya ini kan butuh makan untuk saya untuk istri saya. Jadi Nabi sampai ya kondo ora ora oleh Nabi. Akhirnya Nabi ora batak nyolong. Khudi bil ma'ruf. Ya ke jupuk sing apik. Sampai harus jadi hukum wong wedok oleh nyolong sithik-sithik ning kebutuhan pokok. Tapi akhirnya gelem-gelem Nabi ngajari nyolong kan harus kena fakta sosial. Lha wonten iki artine esuk fakta sosial gelem-gelem Nabi. Itu gale Nabi kok nganti ngajari carane dakok putnatun. Kapate dakok ning kene. Lah itu kan repot. Itu memang resikonya jadi tokoh. Boleh takoki urusan perang sampai urusan hukum wong wedok anil mahid sampai urusan nang-nangan mbek bojo sampai macam-macam. Makanya ngendikane Quran napa la tasalu an asya in tubdalakum tasukum wa in tasalu anha khina yunazzalul Quran tubdana lakum. Bahwa pertanyaan khina yunazzalul Quran ketika Quran masih ada itu pasti tubdalakum karena nyatanya barang sedetail-detail umurun nisa kayak haid saja Quran bicara. Paham ya? Wa yasalunaka anil mahid. Yang urusan astronomi wa yasalunaka anil ahil lah. Urusan peradaban yang salah kayak yasalunaka anil khamri wal maisir. Urusan orang yang hartanya lebih yasalunaka madzayun. Itu detail sekali tentang yatim yasalunaka anil yatim. Itu detail sekali. Makanya lewat ayat-ayat itu kalau sering kondo masrum sering kondo konco-konco bahwa ulama sekarang itu sudah salah arah karena konsultasinya sudah tidak umuruddin. Harus ada ulama yang masih berani pasang badan kayak Rasulullah hubungannya dengan umat adalah umuruddin karena zaman Nabi orang tak Nabi anil yatama ya Rasulullah saya ngelola anak yatim itu kayak apa? Perempuan takok haid itu kayak apa ya Rasulullah? Yang pakar astronomi tanya ya salunaka anil ahil. Nah saya ini kiai itu kok dukut. Buka toko sepatu selaris mana kita nih tanggal pinten ya. Saya ini buka tanggal pinten. Nah, kalau nyaran kiai bosen untuk tamu ngoten nih. Sesuai kaku hati saya kira tahu tak jawab saya kira tahu kita. Yang bertamu mbek kula urusan hukum tak jawab kan urusan hukum. Ya karena memang harus ada karena mestinya posisi Rasulullah yang diwariskan ulama adalah ya salunaka anu umuruddin. Umuruddin bisa anil mahid, anil yatama, anil ahillah madayun. Termasuk saya baca ini gitu ya. Saya baca tentang ros'ah. Sebetulnya masalah rujuk itu gampang sekali. Ini kita sorry gampang. Enggak butuh syahadah. Bahkan ketika sing lanang fil iddah ngumpuli itu dihitung rujuk. Itu kan betapa mudahnya gitu. Tapi banyak orang yang enggak alim ketika ada tanya tolak itu sudah ngeri. Saya berapa itu. Sebelum kita jawab. Jadi betapa masalah-masalah zaman Nabi itu sampai sing ra pantes-pantes itu tadi kayak sing muruah lah cara Jawa. Selama ya sama ila kabut batis. Dibakar ya nanti. Masuk bojo Nabi Sufyan carane njupuk dhuwit ra kondo mergo ora tau di rumah sing lanang. Asal nek dijupuk dun. Ngalalo nyolong bojomu ya ora ono dicolong. Mulane nyolong ku luwih apik timbang ana sing dicolong. Ini balapan nanti kalau ceritanya. Kalau nu dikonco anak wong sugih, ya anak kiai, anak wong sugih. Angger nyajan dalu nyolong duwe ibu. Ya pancen anak kiai mboke ndek dhuwit. Takok mbek anak kiai sing kere. Kowe tau nyolong duwe ibu? Mboten nate. Apik tenan Bu. Aku tiap minggu nyolong pisan ngelem. Apik. Kowe kok apik tenan atau nyolong duwe ibu.
Apa? Rapi dicoba. Cari kan cerita di sekolah. Apa? Orang apa? Dicoba. Itu gale ana cerita, saya iku ono akal. Ora senengane adol dunyane wong tua. Wah, ada sisi tak dilem. Kuwi ora nakal, ora tau adol dunyane wong tua. Ora nakal. Ora ono sing artinya apa soleh butuh modal. Jadi wong terus soleh ora ono kesempatan. Tetep ora lan ora ono kesempatan ini. Mana udah kiai mesti soleh, Mas. Umumnya kiai ra soleh kan paling meres santri. Santri ini ra kena diperes. Wong kene dhewe meres rugen to. Harga dari ukuran kiai soleh ora tau meres santri dhewe persen. Amat wae. Donya. Kalau senang model kaji Nabi senang, jadi jawab pertanyaan orang tolak kenapa mau melak-melak, aku melak-melak jubile ke sekelan men. Banyak tenan, itu bahasa Arab persis ngoten. Enggak gue nang mbok keloni meneh, mudojaah itu artinya bahasa Jawa. Ya itu mah enggak apa-apa, dalam bahasa hukum itu harus jelas. Wong Nabi nak ngendikan bahasan hukum niki Kiai Fuad sing ngerti faraid. Niku nak ngendikan sampai kadang dibaleni. Nak dawe salah dibaleni. Misalnya begini. Bagian warisan kada misalnya lanang untuk sakmene wedok untuk sakmene. Nabi kok keliru dawuh fali rajulin. Langsung dibaleni, langsung wonten badal kula fali rajulin zakarin. Karena masalah faraid itu dengan hitungan ibnun. Anak lagi lahir cowok secara faraid sudah dapat bagian. Kalau dawuh rajul itu konotasinya kan untuk orang yang sudah dewasa. Nabi nanti dawuh bahwa bagian ini li rajulin masih dibaleni. Fali aula rajulin dzakarin. Mergo nak rajul ngekek iham sing untuk bagian sing gede. Tapi nak dzakarin kan calanan, ora kudu tu. Saking detailnya Nabi ngendikan hukum masih dibaleni fali aula rajulin dzakar. Karena kalau rajul wong tua. Nak dzakarin asal bu cala. Padahal ning faraid mulai cilik kalian wong tua bagiannya ta. Nah Quran ya gitu. Malah dari Imam Suyuti, Imam Nawawi belum ada bahasa yang se ekstrim Quran. Makanya Quran ketika ngendikan maka Muhammadun aba ahadim mirija. Muhammad itu orang ngarah tahu jadi bapake mirrijaliku. Artinya Nabi Muhammad itu gak pernah jadi bapak sama rijal. Mergo anaknya Nabi ora sempat jadi rijal kabudut. Itu saking detailnya, tapi bisa. Aba ahadim min sibyanikum pernah, min zukronikum pernah, karena Nabi pernah gada putra Sayyid Qasim, Sayyid Abdullah, Sayyid ya banyak putranya Nabi sing lelaki kan Kak. Tapi enggak pernah menjadi rijal. Jadi makanya istilahnya Quran maka Muhammadun aba ahadim, bahwa Muhammad enggak pernah menjadi seorang bapak dari seorang rijal, mergo anake ra sempat dadi rijal. Sebab itu rijal sama zakar itu beda. Kalau zakar itu asal lanang, nak rijal ngenteni umur kuhulah, umur tak madun jenenge rijal. Itu saking detailnya, kalau hukum harus jelas. Makanya kalau paham ya. Ya itu menyangkut khed, menyangkut warisan, menyangkut pembunuhan, itu detail begitu. Sampai Nabi ngendikan meripat diculak, meripat. Yang ngendikan diculak, tufaq itu artinya dicu. Terus wakatabna alaihim fiha anan nafsan apa? Binafsi wal aina bil aini wal anfa bil anfi wal uduna bil uduni. Wasinna di sini itu detail. Tidak memang sampean tanya tentang pakar-pakar sastra, pakar bahasa itu boleh kinayah majas asal tidak bahasa hukum sing mudawan, dan itu dianut oleh hukum sedunia. Kalau masalah bahasa hukum kayak hukum pidana, hukum perdata, bahasa tidak boleh pakai kinayah, tidak boleh pakai majas, harus eksplisit, harus jelas. Tidak boleh misalnya anggota tubuh. Jika anggota tubuh Anda enggak jelas, harus jelas. Anal aina bil aini wal anfa bil adwal uduna bil uduni wastinna. Itu jelas orang komuni anggota apa? Karena kalau anggota tubuh kan ini berarti. Kalau Mustafa melukai satu anggota tubuh, dilukai oleh Kiai Fuad, maka membalas dengan anggota tubuh. Kan itu artinya asal sama-sama terlukai, berarti Mustafa dicelek mripate oleh diwales digunting irunge kan? Lho nggih to nggih. Andaikan bahasa Quran itu satu anggota tubuh dibalas dengan anggota, itu kan bisa berarti nyulek kuping diwales mripat, nyulek mripat diwales irung. Itu kalau bahasanya tidak
Tegas. Tapi kalau bahasa hukum harus tegas. Wa katabna alaihim fiha anna nafsa binafsi wal aina bil aini wal uduna bil uduni wasinna bisin. Itu detail sekali artinya dicontohkan antar satu mata berlawan mata, hidung berlawan hidung. Gigi berbanding itu detail semua. Termasuk bahasa-bahasa yang kudu jorok. Termasuk bakas tadi kayak khed. Sampai detail. Nah, takokno kifat ngaji khed detail. Bihai sulawu diatkun natun latala wasat waduh. Pokoknya nek digawe kapu wis ra teleblas. Oh, ana kiai sing ekstrem. Pokoknya rupane teles-teles kaya banyu waduh. Santrine mbayangno teles mbayangno. Salah sing nerangno detail. Ya, memang hukum, masalahnya bahasa hukum harus begitu. Paham? Wa inna ma yasihu amsni sa'u arruju bi rojatu kelawan rojatu. Au rojatu to rojatu jadi au fulanata. No, rujuk iku mok samune ngene. Niki rungono Mas Abu. Aku rujuk, Dik. Wa illam yakul senajan to orang ngucap sapa wong ilani kaki. Dadi sasan nerangno, wis nikahan meneh ora usah. Wis baliran ngono sampe cukup. Wa illam yakul ilani kaki. Betapa mudahnya, paham sudah? Betapa mudah. Jadi mau cukup muni aku balian, Dik. Wa illam yakul senajan orang ngucap sapa wong ila nikah. Senajan berarti ora usah muni aku rujuk ning nikahku gak usah. Rujuk. Lara kabeh. Ora ngene. Rabine yo angel baliran. Kowe golek nek kan golek nek apa? Kangelan. Kowe yo kere yo ke. Padha kere deh dawe. Lho niki tabire lori lho Mak Yahudi wa illam yakul ila nikasi. Wa paham ya? Mau cukup muni rojak tu, aku balenan. Wa illam yakul sanajan to ora usah ngucap sapa wong ila nikah. Maring nikah itu. Dadi ora usah detail, Dik aku balik ning nikah. Ojo terus detail kaya wong lugu. Rujuk tolak kemarin saya batalkan dengan ini. Boleh dieling ngoten niku. Kalau zaman modern saya eling, santri-santri Pasuruan Banyuwangi sing fanatik hukum ngoten. Kan syaratnya bae wae cukup tak baleman. Sange fanatik nek tuku rokok ning toko, kula tumbas rokok. Lah rokok iki ini iki kula tapi. Sange fanatik iso bobot. Kula tumbas rokok niki arto. Lah rokok iki niki kula tapi. Saking falatike wa inna ma sahalba bil ijab wal Allah padha. Lah iki kula nate takok ini santri kula badi om. Wong kan ora wani misale angkah suka wajah suka binti kata-kata muni naam keprawani to. Padahal yang pakai muni kobil tu to naam to apa kan ya boleh, tapi kan gak wani terus resiko. Yo. Paling nikah tok, artinya orang ikhtiar itu hanya menyangkut nikah tok. Nah nikah kan ikhtiar banget sampai dibalik di kobil tuh nikah wa tasbih bil mahril matir apa? Alah terus nak IPP enggak antah sah. Ora muni malah baleni bareng repot. Aku lho riyen anyaran kiai ini angger naik ana pon kula sahno sesuwe nak IP janggal takok mbek kiai. Budi Gus Pak ora tau protes kok sakap bela dari kiai. Tak kiai takok waduh mboten wonten kula nape Gus. Aku lalu kiai tak gampangan gelem sapi sampai sama hasil berat. Akhir pelan-pelan ngene ngaji fikih entek kitab pirang-pirang. Ayo bandingan ora rapi. Paham ini kita tabirnya jelas ya benar. Jadi cukup muni rojak tu au rojak tu zaujati au fulanatan wa illam yakul ila nikah. Senajan to ora usah ngucap sapa wong ila nikahi. Aku balik ning nikahu au ilayya maring ingsun. Ora usah muni ngono. Balenan. Cara roken agar kemulai dibuka iku. Kalau anaknya dari rakemulat dikemuri ya. Kurang ajar roken. Lakin di sandu tetapi ini den sunat napa ayat jita ento nambahi sapa wong ahaduma ing salah sijine kalimat ila nikahi au ilai. Lah iya muk sunat masih goti serta sikut. Wa sihulan sapa rujuk birodat duha ila nikahi. Dik nekam tak baleni meneh. Termasuk samne nganggo bahasa gitu, amsak duha. Ngeker ingsun ha ing zaujat.
Misale. Kowe aja ning ndi kowe tetep wae kowe. Lah misale bar pegat kan kepen mulai. Tapi matur wis dicatakno ning omahe dhewe. Wah, ra iso contoh kowe repot. Sing contoh sing wedok manggon sing lanang ngono lho. Ya ini berarti pegat atau tata-tata pemulan. Lah kowe mending ndi? Ya pemulan pegat. Gak ning kene wae. Amsak dua. Selong ning kene wae iku termasuk dihitung rujuk ini nak ngangge amsak. Ya biasanya wong berpegat tapi lari to. Lah nama tak pegat sing mlayu. Melayu kan kayak posisi kayak bulben. Iya tapi melayu kan. Agar sing lari ora tau ibul. Lha iku mau cukup beri amsak. Mbah ngaji fikih barang ten, wae selang-seling bar fikih sufi. Wa amma adunika. Anapun te akad nikah alih ing ngatasi mufaraqah bi ijabin wa qabul itu fakinayatun. Mongko malah darani kinayah tahta jika buta apa kinayah ilaniatin marini. Iki bukti bahwa teori saya itu benar. Agama itu mudah, yuridu wa bikumul isra. Bahwa rujuk itu mudah sekali, cukup muni tak baleni Dik. Aku ra sida pegatan sudah cukup. Justru nak diakati resmi nganggo ijab qabul malah dianggap kinayah. Paham maksud guru? Justru ketika diformalkan, kowe ngerujuk bojo sing dipegat kok diformalno nganggo ijab qabul malah dianggap kinayah, malah butuh niat meneh. Lho mestine cara perasaane wong Jawa kan resmi ijab qabul meneh kan malah serem to. Malah meyakin. Tapi enggak, cara fikih enggak, justru dianggap kinayah. Ya karena agama itu mudah kok bungel. Lho iki tabire jelas. Dadi wa amma adunika aliyah bi hijabin wa qabulin malah fakinayatun tahta juraba ilaniat. Karena rujuk itu begitu mudah. Ya, rujuk itu begitu mudah. Kok mbok akati meneh resmi nganggo ijab? Iku malah dihukumnya apa, Sun? Kinayah. Artinya malah mundur kan? Artinya malah rugi kan? Wis mbok respekno ngono malah hukumnya terima kinayah. Sementara aku rujuk malah langsung sah dadi rujuk. Iku mau mergo barang gampang kok digawe angan. Mulane ketika Nabi ad-dinu yusrun wala yusyada hadatin ahadun illa ghulaba. Agama iku gampang. Sing ngengel-ngengel agama iki mesti kangelan dhewe. Ad-dinu yusrun wala yusyada hadatin ahadun illa ghulaba. Agama itu mudah. Sing ngengel-ngengel perkarane mesti kangelan. Nggih to, misale wong ape pegatan wis pegatan. Pak Kiai kula badhe pegatan mbek bojo kula. Lah kenapa pegatan? Cerita perkara utang ra nyaur, perkara warisan, perkara IP bulet-buletan dhuwit, wadur pengaruh. Kan dari bulet-buletan to, Den. Wong barang ngono iku mesti terjadi urusan IP, urusan warisan, urusan dhuwit, urusan utang-utang. Nah, ora usah ditakoki ngono. Kowe tenanan ta ora? Engko jebule buta kelan. Nah, malah gampang tuh dijawab ngono. Kadang kita akan mempersulit masalah dengan ngulang memori-memori yang melukai, yang sakit, yang betulnya tidak perlu begitu. Bener jawabnya Nabi adinun apa? Enggak melok-melok jebule kayak kelon. Itu memang itu. Kadang kita itu punya tradisi menyulitkan agama itu tadi karena pertanyaannya pertanyaan tolak. Kadang kita ke masalah ekonomi, masalah utang rang nyaur, masalah sosial, masalah IP, rebutan warisan. Lah kula nganti kesel nganti sakniki anggar dadi kiai sering anggar alumni budi sowan kula budi Gus kula gadah iki ngeten. Ya tak jawab ya enak. Ya terus biar. Tapi rapi ya. Biasa tuh, dunia ada masalah. Angger kira pangeran jadi masalah. Angger kira pangeran jadi apa? Masalah. Menengah ya pikir takoin. Aku gak mari dijawab piye. Wah angger wong duwe masalah. Upak kalau apa? Buan. Misalnya kita kok jenengan kiai ana sing ra seneng misalnya. Lah masih penyanyi kira seneng ya. Dhewe persik bidira tukaran. Presiden nggih bidira tukaran. Gus Dur bedino tukaran. Wong regane urip bisa ana sing seneng ana sing ra. Ngono dibukas bakas lho. Kowe biasa. Nek kalau biasa. Sebuti Gus Dur dadi kiai kok wonten sing mboten seneng ya biasa mawon. Terus biasa. Paling tak ulang ngaji, tapi tak ulang ngaji nabi. Terus tak ulang nih radhiyallahu anhu maradu. Nak wong saleh tenan dipikir diridani pangeran tau. Ora ning Quran ora ana redaksi wong kon golek ridane wong ora ana. Sing ana nak iso radhiyallahu anhu maradu.
ulang. Karo nak ngaji tak ulang kan. Ulang apa guys karo dia wa adu marot. Lah tenan. Ngene ilmu tuwa sama-sama. Ilmu tuwa, ilmu mati rasa. Paham ya? Jadi ini menunjukkan agama itu mudah. Sebab itu kalau saking mudahnya kok masalah rujuk kok nganggo ijab kabul malah dianggap. Padahal mestinya kan luwih resmi lho. Paham ya? Mestinya luwih resmi. Ya kan Jawa kan ngoten. Tolak satu dilaporkan ke KUA, sidang bolak-balik. Nah sing artis disyuting sumpun, tapi artis. Barang di ambek naib biasa dikandani, ambek hakim dikandani rujuke resmi, ndak ngundang kiai, ngundang ora apa. Sangger kelon meneh ya wis rujuk. Gampang agama. Karo dene lho senengane kok repot. Artis ngono iso ndongkak popularitas, terus ndongkak pendapatan. Lah kowe entuk apa? Walati kulan ora sapa taklikuha, apa naklekno rotah, apa naklekno lan iki ora oleh karo jak tuki insiti. Rujuk ingsun ki ing sira insiti amun karep sira. Lah nek sareng rujuk ora apa-apa to, ora usah muni ngono. Dadi ora usah ditaklek. Lah niki sing sampean iku garisi meneh. Wala istaratu lan ora den syarat apa al-isyad gawe kesaksian. Alaiha ing atase rojah. Dadi ora usah saksi. Paham dene wala istaratu al-isyad. Lan ora den syarat apa al-isyad. Nggih, menyaksikan. Alaiha ing atase rojah balisan. Dadi artine misale kowe pegatan. Ana wong liya sing roh nek pegatan. Kamu ngeklaim sudah rujuk, itu ya sudah. Gak perlu ada saksi ini nak gue wis rujuk. Artinya gampang sekali. Paham ya? Jadi bolak-balik gampang. Agama itu gampang. Wala istaratu alisyad alihah balisan. Ini sing furuun. Yang rumu haram apa atamatu apa gawe seneng-seneng. Misalnya kelon kumpul-kumpul. Biros iatin kelan wadon sing wis tolak rosiyah. Walau bimujarro dinadorin. Senajan to murni didelok. Didelok-delokan. Wala hadda tapi rana hat iku maujud in wati alamun nganti wati sapa wong. Ngene wae sing kula takbir sarai. Menurut jumhur ulama, apa susah ae sih ape tamatuk muni rujuk? Sing kan masalahnya kan kurang ajar. Apa susah ae ape tamatuk ape menikmati muni rujuk? Selonang-selonong langsung tamatuk gak pamit itu kan. Ya bar dipegat usus tamatuk gak pamit tak kurang ajar lho, Jun. Apa susah ae muni, wis rujuk muni kok pira pirabote sehingga dihukumi haram ketika sonang-sonang tamatuk tanpa nglapatno lapat rujuk. Ewa semono ora dihukumi zina. Sing perlu eling-eling ewa semono ora dihukumi zina. Ya ora perlu ana sanksi. Mergo ana khilaf ulama sing darani rujuk iku sah lewat ngumpu. Paham ya? Lah anak supaya kowe resmi ora usah dikhilafno iku mau. Rujuk terus kumpuli. Artinya kan mesti saya, artinya secara jumhur mesti apa? Nah, tapi yang jelas wala hadda in wati'ah balu ajar. Oke, kalau baleni malih sing teng sarai, sampean delok teng sarai, bentah geng. Kalau baleni malih wala hadda alal mutallik tolakan raj'iyan in wati'aha qablar raj'ah. Wa ini takoda tahri. Nah, seorang sing megat tolakan raj'iyan itu tidak dosa, tidak kena sanksi. Nggih, in wati'aha qablar raj'ah. Wa ini takoda tahri. Mergo lil khilaf sahir krana khilaf sing terkenal. Jadi terkenal kira krungu ya mbah. Jadi hukum mulane ulama kadang jangan muni hukum iki terkenal tapi lagi roh saiki lha repot. Lil khilaf sahir, khilaf iki terkenal tapi roh rugen lagi iki lha repot. Repot kena wong ra rowan ulamae muni sahir. Kayak partai-partai anyar, nyongkone tokoe populer. Wah itu wongnya terkenal jebule wong dolar repot kan. Lil khilaf sahir karena khilaf sing terkenal fi ibahatihi ing dalam menangi wati. Wa khusul lirat atilar hasil rujuk bihi kelawan wati. Mungkin wa alam al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka ya Allah ya Nabi alhamdulillah ilaha illa anta al-badan ya samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali. Annarita rasulaka Muhammad dan rasulullah sallallahu alaihi ayatika yu'allimuhum kitab wal hikmata yusakkina dan dalas.
Allahumma sholli wa sallim ala al-basyirin nadhir aminika fis sama wa aminika fil ardi wa syafi'i khalqika ya Allah qad arsaltahu rahmatan lil alamin wa nur wa innahu la rahmatun lil mu'minin ilahana wa sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad wa barik ala sayyidina Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ya wa inna nas'alu ya wa indaka atyanana wa amwalana wa ma malaktana ya wa ikhwanana wa quwwatana wa fa innaka khairu muwadda'in ya wa fahfad dalika min indika wa timhalana ya wa biqa'in ilaika faqiyatan ilaika nursidu dalika ilaika tamaman laka bika minka ya Allahumma ya wa inna musafirina ilaika ya wa mutafirina bika ya Allah ya wa safir hatta nakuna ibadaka wa ibadan naka ibadan bika Allahumma barik fi ta'limina wa ta'allumina wa ta'allimina ya wa rabbana ya wa sita ilma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu alaihi wa sallam Muhammad sallallahu alaihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun alhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha bismillahirrahmanirrahim Maghrib jam berapa? Setengah 6 langsung besok. Cuma ada mangan sing domal itu nawi ra berat. Mungkin kulo napa.